Sawena so, ena'ö muhalö nahia tanö ba gambölö. Ira alawe ma'andrö ena'ö tola möi bakha ba nomo ato dafulu niha. Ira alawe dome. Bisa. Ama ina ba talifusö fefu, da tabörögö khöda acara waö-waö halöŵö, famalua, fanunu manu, fangohori halöŵö khö nonoda, khö dalifusöda, sotöi Indah Angelina Dewi Telaumbanua S.Pd. dan Kalfiaman Bate'e S.Km. Hari Jumaha, 17 bawa si 12 tahun 2021. Andrö börö da'ö, fa'aso ndra ama ina ba talifusö fefu, omuso dödöma, ba ma'andrö saohagölö, ba ma'owai ami fefu, ya'ahowu. So waö-waö lala halöŵö nifaluada ba ginötö andre, si oföna ya'ia da'ö fehede famasao ni'olohesima samösa, si dua, sinunö ba fangandrö ni'olohesi Ibu Satua Niha Keriso, Ibu Ina Ester Telaumbanua, Ibu Ina Ester Harefa. Si tölu, fehede famaehagö. Si öfa, fangowai ba fame'afo. Si lima, famebola umönö. Si önö, fehede fanema'ö. Si oföna, fehede fanema'ö moroi ba talifusö, ni'olohesi dania datuama, Bapa Ama Gadesi Telaumbanua. Si fitu, ya'ia da'ö huhuo barö gare. Si walu, famözi aramba. Si siwa, famotu ba fame'e. Si 10, istirahat dan 11 penutup. Iada'e masuk ita ba acara, ya'ia da'ö fehede famasao moroi khö zolohe acara dianggap sudah selesai. Iada'e masuk ita sinunö ba fangandrö ni'olohesi Ibu Satua Niha Keriso, Ibu Ina Ester Harefa. Saohagölö ginötö nibe'e khöma ba fatua lö. Udönia'ö ita ba wanunö, ba wangandrö, ba ma'owai ndra satuama, ba döi Yesu Keriso. Salom! Tahonogö dödöda ba tabörötaigö sa'ae wa'owuloda ba zi tanowi andre, manunö ita masuno'ö Yehowa fa'abölö mamasuno. Masuno'ö Yehowa Ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö, ma'ondrasi dadaoma wa'ahakhö dödö Yehowa Lowalangima, Ama Zo'aya ya'aga Yesu Keriso. Ba wangandrö saohagölö tanö föna Nama, ba wa'ebua wa'omasiu ba fa'ahakhö dödöu zi no falukha ndra'aga ba wa'aurima andre, ya'aga dozi iraonomö si no so tanö fönau ba nahia andre. Saohagölö Tua Yesu, inötö andre si no ötehegö khöma, no örudugö ndra'aga si dombua banua. He ira sowatö ba si manö tumema si no tohare ba nahia andre. Ba no ö'ila hadia zi tobali ohitö dödö So'aya, ya'ia sa'ae ba mbualamö ba zi dombua keluarga. He keluarga satuama ba nahia andre Bapa Ama Selamat, ba si manö göi keluarga moroi göi sangondrasi ya'aga tome. Ba ya'ia sa'ae ba ngawalö huhuo si no lafadunö-dunö ba zi lalö khö ndraonoma si darua niha. Ba da'ö nifaluama eda'a So'aya oroisamö, me no öŵa'ö, na ebua-bua nono alawe ba labe nihalö, ba si manö göi nono matua ba lafongowalu. Lala halöŵö nifalua ba zi ma'ökhö andre So'aya, ba wamörötaigö lala halöŵö andrö, ba ma'andrö khö Nama ba zorugo, aine ba gotaluama Yehowa Lowalangima, fahowu'ö ndra'aga, ena'ö lala halöŵö andre dania nifalua, duhu-duhu tobali fangomusoi'ö dödöma, ba mendrua manö göi tobali sumangeu ba zorugo yaŵa. Na abõlö angandröwa dödöma khö Nama ba zorugo, tehegö khöma So'aya, amualagö khöma cuaca si sökhi. Fahoi deu yaŵama, ena'ö ohahau dödöma göi ba wamalua lala halöŵö andre. He Ama khöma si so ba zorugo yaŵa, faduhu dödöma. Wa no tenga sinangea khöma wa'omasimö andrö na mena'ö, me ya'aga andre niha si no afönu olalöŵa, he si otarai ba wehede amuata, ba mendrua manö bakha ba gera'era dödöma si tumbu. Ba ha fa'ahakhö dödö Nama ni'andröma, akhösi tödöu ndra'aga, bologö dödöu khöma ba golalöŵama, ba be'e aefa khöma, ena'ö lö möi ba'a-ba'a huhuo khöma. Ohahau sa'ae dödöma Tua Yesu, ba wamörötaigö lala halöŵöma ba zi tanö bongi andre, me no ba dangaoma to'ö ndra'aga. Saohagölö Ama gangandröwa dödöma, ha ba döi Yesu Keriso mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Fehede famaehagö ni'olohesi zatuama Bapak Malice Telaumbanua Tebegina. Ba wa'owai ndra ama ina fefu, ya'ahowu. Nifaduhu dödöda wa börö fa'ahakhö dödönia, wa no tola orahu ita ma'ökhö andre, ba wamörögö lala huhuo ba ndraonoda si darua. Fatua lö matohugö ba ma'ombakha'ö ua hewisa ewa momörö mege huhuo andre. Ya'ia me döfi si 2020 sekitar bawa si dua, ba huhuo ira talifusöda ina Yurni, faoma talifusöda ina Lica. Ba butöbuta ira ba huhuo. Ba hulö ba huhuora andrö ba isaitagö sambua huhuo talifusöda Ina Yurni. Iŵa'ö khö Nina Lice, hewisa me na lö fatimbö khömi na mafakhai wa'atalifusöta ba keluarga andre khö Dada Selama. Andrö dania wa itunö khöma Ina Lice, mamane khönia ba hana wa fatimbö khöma. Me fama ndrotondroto ita, ba hana wa fatimbö khöma. Andrö mangosara ndra'aga ya'aga si fatalifusö, ba no göi möi ira khöma. Ba me tahun ba si fulu 2020 ba no labe'e laeduru. Ba li lö sa'ae fame'e laeduru ba zi mafökhö andre. Tedoudou lala huhuo ba mamane khö ya'aga si fatalifusö. Lawa ihadia manö wa manörö-nörö manö ndra ama Ina Yurni khö da'e. Ma manofu-nofu ndra talifusöda ba Israeli Daso. Andrö wa mafahatö ndra talifusö ba Israeli Daso, ma'ombakha'ö khöra lala huhuo andre. Ba no famaso wahasara dödö. Andrö börö da'ö ba no maŵa'ögö khöra zoguna ba zi ma'öfö'öfö. Ya'ia da'ö zi 130 juta. Ba ma'ökhö andre tetohugö lala halöŵö andre. Ya'ia da'ö ba wangohori halöŵö, ba famözi garaba, ba famotu, ba fame'e. Tobali da'ö na hulö wa owulo ita ba zi ma'ökhö andre. Börö da'ö, fatua lö tabörötaigö lala huhuo andre, ba ya'aga si pangkalan, ma'andrö sibai wa'ebolo dödö dania. Töra-töra da'e khö satua matome, ba ngawalö zo'amböta ya'aga, ba wanema'ö ira satuama, ba he ba lala wasumangeta. Me lala huhuo andre no fama fa'omasi, ba no famata wa me famata bolo-bologö dödöda. Lala halöŵö ba zi ma'ökhö andre, ba matou'ö ba danga ndra satuama, moroi ba Israeli Daso, he ira matua, ba he ira alawe. Aduhu dödöda wa itehegö khöda ginötö si sökhi Lowalangi, irege tola sohahau tödö ita. Andrö göi da'ö zi tola mafa'ema, töra abu ba ma'andrö wa'ebolo dödö, ba tafuli mawai ita, Ya'ahowu. Iada'e fangowai ba fame'afo maserakö khöra satuama. Mane na sara dödöda oi tasorata andrö ba ta'oba ira. Sara dödöda oi. La. Tamane no kusawa. Lö mege no ma'osara'ö dödöma wa ma'owai ndra tobema. Dödö me no bua-bua khöda, ita ono niha andre. Na mane-mane, mananazi khö na falukha ba fa'abobawa salu'ö. Dödö manö ya'ita niha andre. Andrö na lö fatimbö khö satuama, ma'owai ami. Ba, tamane. Ba. Na ta'ali ndra'aga. Ba lö fatimbö ba dödöma si no mi'angeragö. Hulö manö sama. Ba da'ö föna mangolai khö. Gagu Ama Selama le ta'owai domeda. Gagu Ama Dadesi Ama Tete le ta'owai domeda. Agigu Ama Fista, Ama Juita, Ama Arieli, Ama Beta ta'owai domeda. Ama Nisa ta'owai domeda. Ama Ora, Ama Owo ta'owai domeda. Ta'owai domeda somatue. Satuama ba dugu ba lale no so'ö. Ba mbatöma Ama Kevin le no so'ö. Talifusöma Ama Yoni le no so'ö. Ira satuama ba lale no so ami. Tubunöma göi le no so'ö. No so ami tome. Talifusöma le no so ami. Salawata ba da'ö Luso Miso. Umönö ba da'ö Luso. Mainakan fileno so ami. Migamö-gamö moroi sa. Ba milalöi da'ö mbanua soya. Mi'ötö molö sotu'a. Niha börö zinumana. Ayo, salawata. Na manganga manö na fua desa no mifa'ema. Ada gula om demi. Bermain kita berapa. Ba me no böböi. Ba waduh, sohokol. Bisa jadinya mana nggak saya. Ba ada lepas tiba salawata. Lepas. Apa ila, apa ila tu, salawat aku di balu. Ba, tidak apa-apa, satu. Untuk nafua bebago. Hei. Salawata le moroi khö nafoma bebago. Hei. Ira satuama ba da'e moroi khömi nafoma bebago. Hei. Tatu sökhu ba gadesi le moroi khö nafoma bebago. Hei. Ira tatu sökhu ba da'e moroi khömi nafoma bebago. Hei. Ira tatu sökhu fefu ba da'e moroi khömi nafoma bebago. Hei. Sama bati ke mana? Satuama ama ibu ini, manafo moroi ba danga luatö. Mane kereta te manafo moroi ba danga luatö. Ama abi te manafo moroi ba danga luatö. Ama Kalfia, ama Debora te manafo moroi ba danga luatö. Defu ita ita, komen silo te manafo, aba-aba moroi ba danga luatö. Muhugö ba sanema afo hau-hau dödö. Sabe nafo si lagai aina ba danga do meda ema erai afo mahe haköli-köli. Wa mawö haleu-leuda, wo danö andrö bologö, Raya ba boto. Fasui ba wa irugi zito. Danö alua ba nono. Na wölegenihe. Aewa sibai sumange. Si lagai ado si aewa. Si aewa. Nami apa? Ayo bagiga si basi baratada. Wo ane tura. Andrö si'ai. Agu ina weli nagu saki nagu talu le tabe nafo alo bago ba domeda. fa'ago-ago ba domeda. Fundra alawe bazo ba töle, amai numönö le tabe nafo awö bago ba domeda he. Ba mabe khömi wö, wafo nafo inae, ba lö ahori ma'ila. Agu ya'ugö le mitema nafo awö bago. Agu le mitema nafo awö bago. Agu ya'ugö le ina, ya'ugö le mitema nafo awö bago. Le mitema nafo awö bago. Törö ndra alawe si möi mangohori halöŵö le mitema nafo awö bago he. Mamatö ma'e moroi khömi nafoma awö bago. Umönö moroi khömi nafoma awö bago. Inagu e moroi khömi nafoma awö bago. Inagu, inagu ya'ugö e talifusö ba da'ö moroi khömi nafoma awö bago. Inagu ya'ugö, inagu ya'ugö e talifusö ba da'ö moroi khömi nafoma awö bago. Ira ina e moroi khömi nafoma awö bago. Ba lagi situ magöi. Ndra'agu ina Kalfine tatema nafo awö bago ba danga zobatö. Ndra'agu ina Yurnie tatema nafo awö bago ba danga zobatö. Ndra'agu ina Ganolo, ndra'agu ina Debora tatema nafo awö bago ba danga zobatö. Ina Ale, ina Michael, ina Kone tatema nafo awö bago ba danga zobatö. Ina Eni, ina Chelsea, ina Mire tatema nafo awö bago ba danga zobatö. Ya'ita tome si lö atoto fefu e tatema nafo awö bago ba danga zobatö. Ai andrö si'ai wa lö sumange si andrö si'ai wa lö oho si'ai khö fönami me no tebua me ukoli nada mabola. Afasi manö sa'ae wa ngawuli inagu motöi ya'ugö. Ae wanoma tema nafo, ae Ada masalah dödö. Betul. Lima. Same apa bahasa dödö. Heli, wamuge ba belu saworugu tödö. Atau mai modo sae. Tetohugö dania bola niwa. Tetohugö bola gawe. Nitema Nene Ina Yupiter Telabanua. Ya. Tetohugö salawa hana si Amilidaso. Tetohugö banua, nitema Mama Ina Zinus. Tetohugö salawa, berbae selawa. Oke. Ya. Tetohugö bola nafo satua Niha Keriso. Mama talu Ina Esther, ya. Mama buli ya, Pak. Yong. Tetohugö si'o. Ya, si'o. Ya, itu Bapak. Awena bola nafo sanema li. Ya. Lau. Mangawuli ba nahia marafule. Lau, me no awai wame'e bola marafule, mangawuli khö pembawa acara. Da'a zi lö ta'ila inötö khö Lowalangi ya'ita si fatalifusö. Ba wanema'ö fa'omuso dödö. Sanandrösa ba ndraonoda si darua niha, ba wamasindro fongambatö si bohou. He onoda ono matua moroi ba nono Namölö, ba onoda ono alawe göi ba nahia. Ya'aga talifusö banua, me ifaehagö mege ba fa'amalizö, ba omusoso'i dödöma. Me ba wamabörö mege ba mbaŵa si 10 2020, me alua dowi-dowi solohe turia si sökhi moroi ba nono Namölö, ba me mimane wangandrö, no so wa'asara dödö khömi ya'ami si fatalifusö. Tatu börö da'ö, ya'ita italifusö moroi ba banua mati. Wa da'i möi ita melewa si fakörö ba ndra. Me no so wa'asara dödö si fatalifusö. Tamane, da'i kabörö haluo. Da tatema'ö ia. Hana, wa tobali fa'omuso dödö khöda wanema'ö famalua haluo andre, u'ombakha'ö göi ma'i. Ira talifusöda, ira satuada salua mahare nomo wanögare ba gosali wamalua falöŵa andre, ba lö ahöli dödöda, ba lö tahakhea ita ba wamati si kalara. Tola tamane, ira talifusöda imege da'a, si sara lala wamati ita, moroi raya ba nono Namölö. Lö si fabö'ö lala wa'aboto ba dödö. Ya. Ba duhu dödöda, me ya'ita andre no to'ölö fatalifusö ba Niha Keriso, mendrua manö dania ba wamalua göi halöŵöda, ba ina manö si fatalifusö ita samomasi awöda ita ba wano'ö fehede, ba ngawalö hadia fefu, irege ta'osara dödöda. Tatema'ö ia, tabörögö halöŵö andre i'oroi ma'ökhö. Ba irege toföfö ofeta ngaluo mahemolu, ba tato'ö ita ba tanga Zo'aya, ena'ö ifahowu'ö ita fefu, ba ena'ö ibe'e khöda göi ngaluo si sökhi. No itete ma'ifu mege akhigu Amalizö Fa Basudila. Itaria na wawu'u ba hada si mane nifönae, ba wabua ba höröda ba wamaigi sumae. Ba na wanifi-nifi ya itala nifadawa fönada, ba hulö no homi-homi, höröda wamai. Hana, miföna ba fönu-fönu, oi so, fefu. Ba me madunö-dunö gi mege da'a ya'aga si fatalifusö, dögö dana manönö ba maehagö laba ba mobaka, ena'ö oi si moro tödö manö i. Ya tobali me dana ugu ita ba na'i, faoma tadugu-dugu bua nawö. Hana, no mege börö fa'omasi, ba no göi fa'asara dödö, moro tou, solohe huhuo, fa'amai Yurni, ba he göi sanema niföna fa'amalizö, ba me no fa'asara dödö da'ö, da tamane i, da tatohugö wa'asara dödö andrö, lala halöŵö andre, tafalua i'oroi ma'ökhö, ba ta'awaisi irugi mahemolu. Ya'aga ira talifusö moroi ba Keriso, he ngasi ndra ama ngasi ndra ina, lö maröi ami matuhini halöŵö andre, ba fao ndra'aga awömi. Ha irugi da'ö wanema'öma, mawai ita fefu. Ya'ahowu. Ba tamane wö ia, me no irugi da'ö, ba ofa'efa'ehagö lala wehede. Ba mege ba oyo no irugi tödö wö ia ba makölömi moroi raya wö. Zanu-zanu wehededa dania na tarugi khö ndra satua. Ba wai wö dania me no mirugi da'ö, no samatema. He ba ibolo-bologö wö dania dödömi. Bö'ö na latebu ba bolö wö niha ba da'ö. Iya, iya. Ba moru'u sa'atö ba fa'ifu yato ba mangadrau. Alai mi data hulö dani bo maira ba daruni danö ndra'ugö, wa lö mati to, lö sai dani buli-buli. Ba hulö zi manö ba ya'i sambua tö no. Tamane wa. Oh. La, tatouga manö, tamane, börö mege me no i'ohoisa. Tatu kita ni töngö-töngö dimi, ba tara mono mege hawai na si so ira na sangorora. Mai wolo lafadumai ginötöra, börö gime ba no saru ira ni silata. Ba tamane, wara sai mufuli fu. Börö mege me no oroisa, ba tamane, wa. Ma'ö bisa wa kölö. Me no ba kami otötö do, mibe'e wa ba simi. Hadia oroisa mege nifotöi sanema li. Ba no itötö isio, sanörö ba. Ba ma'ö bisa wa kölö. Ia, me no feta. Ba, ba, ba. Si sara tödö ita. La. Khöda bongi ba Lewari ba Sudila. Da tafalua ia ba luo hari sa. Tanggal 18 bawa si 12, döfi 2021. Ba na omasi ami na teda'ö, matahulu, ba na lö omasi ami, masoko mimisa lö omasi ami. Na, tamatulu. Ba, tamane sa. Omasi ka usana anak. Ada börö mana zana lu ya dulu lo satua lo. Duh. Ba, ifakulu ya, benar itu lah sesur. Taba me no tatoro ra dua. 2021, tabörögö bözi sa. Tatahö. Höli! Wanuhugö sangödö bongi waewa fahasara dödö. Tarongo tome. No awai huhuo ba Negare, iada'e tetehugö famözi aramba. Famözi aramba andre maserakö khöra satuama si so ba nahia andre. Fa'ahakhö dödöu ba fa'omasi'ö da'ö manö Tuha Yesu, tenga moroi ba wa'abölöma, ba tenga fa'atuatuama, ba tenga fa'atulöma, fa'atulöma. Andrö sinangea masuno ndra'ugö andrö saohagölö khöu ba zi. Ba no anehe ndra'ugö hadia gohitö dödöma Tuha Yesu, ba no tola orahu orudu ndra'aga ba nomo andre. Ya'ia sa'ae ba wangua lala halöŵö si no owisamö. Na no ebua-bua nono alawe ba labe nihalö. Ba si manö göi na no ebua-bua nono matua ba lafamotu'ö. Da'ö tödöna mafalua ba nahia andre ba wamalögö lala halöŵö ba ndraonoma si darua niha. He onoma Indah ba onoma Kalfiana ba te'e. Ya'ia da'ö zi no sa'ae hasara dödö talifusö ba keluarga. Ba iraonoma andre mafalua lala halöŵö ba maböbö ira tobali sambua bunga batu. Andrö ba fangörögö lala halöŵö andre, si no to'ölö khöma hadia ba nono niha. Ba mabözi yaraba ya'amö khöda So'aya. Tanda khö ba wangombakha ba dalifusö ba gofalati banua gofalati omo. Ba so wa'omuso dödö ba nahia andre, lala halöŵö nifalua ba ndraono. Andrö da ma'andrö khöu Tua Yesu. Fahowu'ö lala halöŵö andre. Amolagö khöma wahasara dödö. Amolagö khöma dödö satuatua. Ena'ö tola mafalua ia si faudu ba zomasi ndra'ugö. Töra-töra ndraonoma si darua niha ö'orogö ba fahowu'ö ira. Irege tola dania tefalua lala halöŵö andre maemolu banua So'aya. Ena'ö sowua-wua dödö ba somuso-muso dödö ndra'aga. He satua ndraonoma si darua niha ba töra-töra ya'ia talifusö ba fabanuasa. He ya'aga sowatö ba töra-töra ndra tomema. Ya'ugö so ba gotaluama ba nahia andre ina So'aya. Ya'ugö osara dödöma, olagö khöma dödö satuatua. Ena'ö fefu nifaluama lala halöŵö andre, si tobali sumange ba tobali fanono ba zokhö yaŵa. Andrö ohahau sa'ae dödöma ba malua lala halöŵö ba nahia andre, ba wamazigara ba si no to'ölö khöma ba nono niha So'aya. Me no matou'ö ba dangau. Lö fefu niwangandröma dangau ita nufönau. Lala halöŵö andre matou ba dangau Tua Yesu, ya'ugö zamahowu'ö. Ba ena'ö tobali fanono ba fasumange ba zokhö yaŵa. Ba ma'andrö saohagölö fefu ni'andröma ba wangandrö ia ba dödö Tua Yesu. Yaduhu. Famotu fame'e da'e, maserakö khöra satuama ira alawe sowatö ba ira alawe dome si so ba yomo. Edöna ndra'aga mabe'e bolo, enewene khö nonoma Kaina andre Ama, ma'andrö khöu, ena'ö bokai dödönia, ena'ö tola itema'ö dania fefu, woto ba mewe-mewe nibe'ema khönia, ira dawenia, ira tana ninania ba he ira dania. He Ama ba zorugo, ba ahatö dödöu ni'andröma ba zi manö falao, ena'ö ya'ugö be'e fahowu'ö nonoma Indah andre Ama, be'e khönia dödö satuatua. Ena'ö dania to'ahau tödö ia ba wongambakhönia, me luo tö ba nahia niruginia dania Ama. Ena'ö si tobali duma-duma ia dania ba gotalua banua, ba gotalua wongambakhö ba nahia niruginia dania Ama. Ba ahatö dödöu ni'andröma ba zi manö falao luo Ama, ena'ö ya'ugö zi lö mamalö-malö ba wamamaha ya'ira. He Ama ba zorugo, ya'e zangandröwa dödöma andre ma'ohe ia ba gaheröfa Zo'aya ya'aga Yesu Keriso. Yaduhu. Lö mohalöŵö ita, lö yomo ba nomo ba lö töböban höda. Apalagi dania na faoma mohalöŵö ami, ba ena'ö salio-lio, ba moso sula bongi, ba wobaya lala halöŵö, ba ena'ö tola alio mofanö ba lala halöŵö. Ba wa'aurida pengabatuan yang dalam keluarga, tidak ada yang mulus, tidak ya, tidak ada yang mulus. Penuh dengan tantangan, penuh dengan kerikil-kerikil tajam, penuh dengan badai dan angin. Ya, dan fefu da'ö. Mungkin dania mane alai dania fondrege ada noto bara-bara, berbadu dengan segala tantangan. Ba umane khöu Winda, na öbe'e fönau Lowalangi, ba falu'u dödögu wa ibe'e dödö satua. Satua, omasi'ö akhi, na da omasi'ö dania ndra'odo. Da'ö me na omasi'ö falua Winda, ena'ö tola omuso dödöma ba tötöra ba pama dania banua andre. Omuso dödönia na irongo sökhi duriana. I'olifugö Bapa ba da'a, ö'omasi'ö zatua, he ba ni'ogi, he ba ni'ogi, faoma ö'omasi'ö. Diperhatikan, orang tua itu ingin diperhatikan, ya. Böi dania me no so keluarga, ba awi keluarga manö diperhatikan, abang, böi no gue, perhatikan orang tua dan adik-adik, dan sebagainya. Ena'ö so ba sasara dödö khömi, ena'ö tola ifahuhuo Lowalangi, ba ena'ö menjadi keluarga yang bahagia, yang sejahtera keluargami, dan diandalkan Tuhan di dalam segala sesuatu, dalam keluarga, dalam pekerjaan, dalam segala aktivitas kalian, supaya mengandalkan Tuhan, supaya Tuhan selalu memberkati kalian. Itu dari mama saya. Ya, mane yomo ma kafin. Norongo nogu, ba wene-wene khö nahimu andre göi. Ba dania wa'ö, ai, mufotu ndra'ugö. Asese so ba wehede si mane da'ö, na isenang emosi. Ai, mufotu ndra'ugö. Ba no mawa, atö börögönia sa'ae dania. Ba döga ina kafin, ono masina. Mengenai HP. Itötösi tödöda. So nösi HP, maböli HP mu. Ada dugaan sama si Calvin. Eh, apa itu yang bunyi-bunyi itu? Ada sulinya itu. Ada. Sebenarnya tidak ada maböli HP ini. Makanya ada tahu tidak? Ada apa beli HP mu? Apa langkah? Besok, besok bawa. Ba da'ö wa'udu sana. Böi so wa'ahakhö, ya, böi so wa'ahakhö. Lö bakha, ya, kalau yang ada masih, ena'ö keluarga, keluarga yang bahagia, ya. Kalau yang ada masih belum, belum selesai dödöma. Na marongo dania ndra'ugö, sisi kamata jadi, menurutku di zatua. Apalagi dengan muka mama. Ena'ö so gamatasi dödö ai tomo. Au tasi sökhi di banuagu, no bani rugigu, ai laga. Ayo, dania mama ina matua, kata no ai. Ena ina ya, ada sama mau khönia. Iya, kayak putra mau bawa khönia, he. Isi dania ina Karfin. No mawa'ö. Ina no kembali ni wa'ö, lö mufoto ni bawa. Terus, sama, no foto, no, no mawa'ö ni. Ya. Ile satua mo puri no andre. Asuna senda mo, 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 ada pe ngawal no. Tapi dania mane dulu, ibu ya si Esa ini wo khögu andre. Hana wa si mane, fefu ngawali niŵa'öma nogu, böi be'e ba fatö-fatö, ma ba gölö-gölö bumo, ato öbe'e ba dödö-dödö. Da'ö ni'andröma khöu. Ya. Ba ohe me na Lowalangi, hadia gabula dödömö? Na lö lala, hadia Lowalangi zanolo ya'ita. Ya, fefu ngawalö gabula dödömö, da'ö sangokhai lala. Na döna-döna, ba ya'ia lala, fefu wangawalö gabula dödömö. Andrö da'a zi tola mangayagö, mawa nomo. Terus. Ba no so wa'aboto ba dödö, samösa ia sangai halöŵö ba khö Lowalangi. Guru sekolah minggu ba wamahaö iraono. Jadi ötohugö da'ö ma'ökhö ba nirugi ira si satu ba ono Namörö. Tatu laŵa'ö göi ira mama sa'a, ira mama talu, ebua ndra'ugö maemolu. Atulö da'ö. Ba wondrugimö dania si sa keluarga si bohou andre, ba hadia ba ginötö andre, lamane tola-tola manö. Böi, böi tola-tola manö. Manofu, ösofu, hadia ia lala halöŵö ba ösofu. Si mane lala halöŵö ba hanawu, ba ösofu si mane niŵa'ö mama Sane ga hulö maoso. Ba ösofu, so ndrakiu ono alawe ba so mama. Ba lalö dalugi nai dania si raya wa ba maemolu ba si tanowi. Ba hadia manö nifalua no si mane da'ö lala halöŵö ba ni'owai. Na lafamili afo, na lafahagiö ndraono side-ide, ba böi ötehe nitiba-tiba, gofu hadia manö. Ba na labe'e manö khö hadia ia ni'oguna'ö nifake ba tema-tema manö. Tibai ba tiba me masih dalam lamane ni'owai. Börö da'ö. No idanö bö'ö. Ne. Na so wolo'ö ba satua, ba so wa'omasi. Börö ya'aga göi ira ina-ina si dunia. No masiga göi na mufönu-fönu gamanögö numönöma. Lö bisa daina-ina. Ma'anggap da'ö tenga umönöma ya ono, ono maolana ono matua, ono matua ba hadai dania ba mamane, samboi dania gamuatama khö wo'omonia. Lö, si mane wa'omasima nono matua, si mane wa'omasima wo'omonia. Andrö yaŵasa dödöu da'ö. Da'ö dania, ma'ökhö dania tedou wa'omasi ninada, sonono khö nononia ono matua. Na no öila halö dödönia, somasi-masi dödönia. Nah, ba si manö göi dania ndra'aga ira ina. Lö göi mabe'e manö dania mamane ba hudu numönö andre lö. Ma'ila da'ö, si manö ndra orang tua iada'a, ba börö orang tua mefö'ö. Lamane, bözi'ö, maoso, ragö bawi, be'e bawi, rino, lö. Ma'ila ndrou-ndrou, ma'ila ndrou-ndrou sa da'ö dania ba ndraono, apalagi na ami andre mohalöŵö. Ba ma'ila ndrou-ndrou da'ö sa dania. Andrö i ba zi mane da'ö ina, he satua ba nirugi, ba he ira satua ba niröi töra-töra ba apa, ira ga'a ba da'a no la'omusoi'ö dödöu, ba osumange, omasi'ö ira, böi mulö'ö gamuata. Eluahania, andrö wa'abölö khö Zo'aya, tebai sa ita na ya'ita. Na fa'abölöda ba tebai. Ba ö'andrö wa'abölö khö Zo'aya ena'ö tua-tua'ö ira-ira dödöu niha ni'amoni'ö, ba tola dania öfalua da'ö fefu. Ya. No wa mege no ira ga'o ina'ora ina'oro ba nomo andre. Lö oroma. No la'otödö ndra'ugö, ba he göi keluarga, ba he ba wa'omasi'ö satua ba fao, ma'ila samösa da'ö, awai ndrou-ndrou ndra gama andre, ba wondrorogö keluarga. Sangandrö khö Lowalangi, to'ö wa'ohilo ba dangania. Ba mahemolu sa'ae, ba tobali ndra'ugö bebe'o. Börö zi mane da'ö nogu, böi röi Lowalangi, mendrua manö dania, na ösaŵa wanua khö ndra inau, Da'ö fowöli ndra'ugö, fahaogö gamuatau. No iŵa'ö mege amuata si baga, si sökhi, da'ö ohe. Ba me dua manö no, na so dania ki, hezo manö zi lö fatiti-titi. Adulo sa ba hede-hede no uba fatiti. Ba me dua manö ita ya'ita ina gulidanö andre. Na so idania zi lö baga, si tetutu ba dödöu, böi fatunö khö ndra ga'au ba da'e. Ba si manö göi ba da'e dania, böi fatunö si saba da'ö. Ma'öŵa'ö iza hoira khögu lö baga gamuatara. Lua-lua dania, hulö fababatu galitö, ba hulö famatua falörö'ö. Lö hadöi orudu, lua-lua lö fahede ita khö nawöda, böi da'ö no. Madöna-döna möi ya'aga ira hananinau, ira talifusö fefu, ena'ö tura si sökhi, da'ö ohe. Böi ohe gamuata si lö baga iŵa'ö nene mege no, ena'ö böi si tesuno döi Lowalangi ba wa'aurima. Ba omuso göi dödöma, ya'aga si toröi moroi. Hulö zi mane da'ö ni, Na so irugiania so mama mina inda. Be ia tanu mau. Maka saya inda. Aefa ndra'ugö wa ono alawe nakhi. Tobali ndra'ugö umönö, tobali ndra'ugö ina. Hadia zi no lawa'ö mege inda, tolong untuk diingat. Semua yang baik indah yang ada di rumah ini, ya'ugö zi lö mangila. Khö nakhima Kalfi, matiti nakhima da'a. Ya'ia zi yakin moroi ba khöma. Sudah lama kalian bersama, Dek. Yakin ndra'aga wa ya'ugö no tola upahami indah andre. Rumah tangga kalian kami serahkan ke dalam tangan. Ya'ugö imam bagi indah, ya'ugö suami yang memberikan teladan bagi indah. Gogohe danga indah Kalvin ohe ba zi sökhi. Jadi, ma'ökhö matiti khö mama, ya'ugö sa'ae zololohe danga nakhima. Ena'ö rumah tangga zi no terbentuk andre itolo Lowalangi. Ba fafao ira irugi wa'amate zopisakö. Ade kami indah. Berat rasanya dia meninggalkan rumah. Apalagi berpisah dengan keluarga. Öröi bapa ba niha andre, indah, öröi ndra'aga, öröi nono. Ni'omasi-masi'öma. Ma'ökhö indah, böi olifugö satua mabuburi nakhi. Böi dania na no awai halöŵöda si oada ndra'aga sa'ae ba. Hadia bapagu. No so mamagu sa no so bapagu. Atau wa ngera-ngeramu de, bijak dalam segala hal. Satu yang kakak tekankan, fondasi rumah tanggamu berdasarkan takut akan Tuhan. Fuli-fuli khö Lowalangi fefu gabula dödöu indah. Gofu hadia ia ia zalua. Ha Lowalangi zi tola mamokai folaha nakhi. Jadi anak yang berbakti bagi orang tua. Baik kepada bapak di rumah ini dan terlebih kepada mama si raya dania. Si manö göi, jadilah istri yang baik bagi suamimu. Fefu zi sökhi nilamö ba nomo andre nakhi ohe khöma. Tapi hadia zi lö baga indah. Mulai mahemolu sa'ae indah löi ba hare-hare nomo andre indah. Jadilah istri yang hebat, jadilah kakak bagi adik-adikmu yang kamu sayangi. Biarlah kiranya rumah tanggamu diberkati Tuhan. Ingat-ingatlah semua apa yang sudah dibilang-bilang oleh orang nenek, orang-orang mangatahu di sini, dan Biarlah semuanya Tuhan yang selalu besertamu. Selamat membentuk keluarga yang baru, Adik. Tuhan Yesus memberkati. Amin. I would be lying if I said that I could live this life without you, even though I don't tell you all the time. You had my heart a long, long time ago. In case you didn't know. The way you look tonight, that second glass of wine, that did it. Tobali satua, na falukha ita, na falukha niha manö, talifusö, na falukha ita ndra satua, ba tafonaigö tafolagö wa lö afo ma'e, sedökhi ndra'ugö Kalvin folagö wa lö ofo. Da'ö wa sindruhu utama khöda wa ita ono Yesu. Föna da'ö. Aefa da'ö ina. Högö ba mbabatö ma'e, ba Keriso högö khögu. Da'ö itekan khöma ba wombaso andre, ena'ö böi tobali fongambatö si lö mangomasi'ö Lowalangi. Jadi, faduhu dödöma, ya'o dödöma ha'inda, ha'inda mungkin aktivis gereja, jadi mudah-mudahan di fongambatömi andre, tobali fongambatö sangata'ufi Lowalangi. Högö ndra'ugö ba wongambatö Kalvin, ba ya'ugö sa'ae tobali högö ba solohe tana, satu lala indah. Ba, jadi so högö, högö. Senögi Ebsöma ina Kalvin. Mazi-mazi'ö mege nono andre ba no. He me so inania, ba he inania khö bapania ba. Andrö hulö no abö-abö, ba ya'ugö sa'ae tutu lala ohe ba lala si sökhi, ena'ö tobali ono satua-tua dania ndraono andre, ena'ö tola isöndra dödö, he ya'ami, ba he ya'aga ba da'a, ena'ö tola tobali ndraono sangomasi'ö samosumange satua. Dani to'oma khö Ebsöma ina Kalvin, ba andrö saohagölö ba bologö dödömi, na lö fagöna-göna, ba me'ema boto khö nono. Da'e dödö mitema. Mose, ndra satuagu lö eluaha, fefu nifaluagu. Na lö ya'ira fa'omasira khögu. Hiza me no ebua ndra'o, no salakha I'otarai me iraono, lö atage, lö afökhö. Latagö manö ba wondrorogö ya'o. Lö sulö moroi khö nono ya'o. No sa u'ila oya zi lö faudu ba wehedegu, ba gamuatagu lö u'o'ö fefu niŵa'ömi, me sambö tödö nono ya'o. Bologö dödömi. Lö sulö moroi khö nono ya'o. Saohagölö ama, fa'amarase si no mitagö. Saohagölö ina, lö sulö moroi khö nono ya'o. Saohagölö ama. Saohagölö. Saohagölö ama, fa'amarase si no mitagö. Saohagölö ina, lö sulö moroi khö nono ya'o. No sa u'ila oya zi lö faudu ba wehedegu, ba gamuatagu lö u'o'ö fefu niŵa'ömi, me sambö tödö nono ya'o. no awai acara fomotu ba fame'e, iada'e masuk ita ba acara istirahat ataupun jamuan kasih. Fatua lö tafalua jamuan kasih andre, ba ma'andrö ginötö khö zatuama Bapa Talu Amaria Telaumbanua, ba molohe ita ba mangandrö. Ba zorugo ya, Ama. Mangarösi li zui döimö iada'e. Me no öfakha mösö ba ginötö andre, ya'ia ba bualamö si no ö'elegö khöma ni'a nibadu, ma'andrö khöu ena'ö öfahuhu'ö, ena'ö tobali möi fangabölöma ba cara-cara ba wamosumange töimö ba zorugo. Ya'e lala halöŵö andre So'aya damato ba dangau, i'otarai iada'e ba irugi dania te'asiwaisi, ba si manö göi mahemolu na alua walöŵö. Faduhu dödöma So'aya wa no örongo gangandröŵama andre, ba ha ya'ugö manö dötönaföma, irege tola mafalua halöŵö andre, ba irege tola ma'asiwaisi ia. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga, yaduhu. I can't count the times I almost said what's on my mind, but I didn't. Just the other day, I wrote down all the things I'd say, but I couldn't. I just couldn't. Baby, I know that you've been wondering. So here goes nothing. In case you didn't know, baby, I'm crazy about you. And I would be lying if I said that I could live this life without you, even though I don't tell you all the time. You had my heart a long, long time ago. In case you didn't know. Ama ina ba talifusö fefu, no awai khöda acara istirahat. Ba iada'e masuk ita ba acara penutup. Ba acara penutup andre, masalahini manö. Ira ama ina ba talifusö fefu, lö mamalö-malö ta'andrö saohagölö khö Lowalangi, me no tola tafalua lala halöŵö ba zi ma'ökhö andre. Hiza, ba wamalua acara andre, ma'ila wa oya zo'aböta. He ba nahia, he ba pelayanan, ba he göi ni'oguna'öda. Andrö börö da'ö, ma'andrö wa'ebolo dödö khöda fefu. Ba hiza göi ma'ombakha'ö khöda, wa ba zi mahemolu so zui acara nifaluada, ya'ia da'ö acara falöŵa. Ba nahia andre tebörötaigö ba zi bözi satu ba zi ma'ökhö. Hulö si mane da'ö zi tola mafa'ema, ba ufuli owai ita fefu, ya'ahowu! The way you look tonight, that second glass of wine, that did it. There was something about that kiss, girl, it did me in. Got me thinking, I'm thinking all of the things that I've been feeling. It's time you hear this life without you, even though I don't tell you all the time. You had my heart a long, long time ago. In case you didn't know, you got all of me. I belong to you. Yeah, you're my everything. In case you didn't know, I'm crazy about you. I would be lying.